ס'האלט מען דף קי"ט עמוד ב', די לעצטע דריטל, אמר רב חמא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, יעצט בשעת אונז לערנען דא איז דא א לוויה אין מאנטריאל א פעטער פון רב צבי גאלדרינג מיט יאסל באטניק א נאנטע פעטער, רבי יצחק יוסף בן רבי יחזקאל הכהן, די Rent Tractor איז sponsoring לעילוי נשמתו, די אייבערשטער זאל די תורה זאל זיין לעילוי נשמתו און ער זאל זיין א גוטער בעטער פאר אונז אלע פאר די גאנצע משפחה, יהא זכרו ברוך. so די גמרא גייט רעדן וואס שטייט אין די משנה לגבי פארשידענע דינים וואס איז דא א חילוק צווישן א במת יחיד צו א במת ציבור. אמר רב חמא, האט רב אמר רמי בר חמא, לא שנו אז די קרבנות אין א במה קטנה דארף נישט האבן קיין סמיכה אדער צפון אדער אלע זאכן וואס מען רעכנט אויס, אלא בקדשי במה קטנה, דווקא קרבנות וואס מען האט מקדיש געווען מיטן חשבון מיט די כוונה אז מען גייט עס מקריב זיין אויף א במה קטנה, און למעשה אזוי האט מען געטון, והקריבן בבמה קטנה מען האט עס מקריב געווען אויף א במה קטנה. למשל, ער האט מקריב געווען א, ער האט געטראכט ער גייט מקריב זיין די עולה אויף א במה קטנה, ווען ער וואלט עס מקריב געווען אויף א במה גדולה וואלט ער געדארפט שפריצן די בלוט on די lower level, קען עס יעצט שפריצן אויף די upper level פון די במה ס'איז נישט applicable. אבל בקדשי במה קטנה, דקרבינהו בבמה גדולה, אויב ער האט געטראכט ער גייט עס מקריב זיין אויף די במה קטנה, און צום סוף for whatever reason he changed his mind ער האט עס געלייגט אויף די במה גדולה, יש חיצי דארף מען יא לייגן די בלוט אויף די ריכטיגע פלאץ אויף די מזבח. ווייל even though בשעת'ן מקדיש זיין איז געווען אויפ'ן חשבון פון די במה קטנה, אויב נאכדעם האט ער עס מקריב געווען אויף א במה גדולה, דארף ער זיך פירן אזוי ווי די דינים פון א במה גדולה און צו לייגן די בלוט on די lower level פון די מזבח. מותיב רבה האט רבה געפרעגט א קשיא, אויפהייבן די חזה ושוק פון א שלמים און א קרבן תודה און עס געבן פאר די כהן, תרומת לחמי תודה, די פיר אויפהייבן די פיר ברויטן און געבן פאר די כהן, נוהגין בקדשי במה גדולה, עס גייט אן נאר ביי א במה גדולה, ואין נוהגין בקדשי במה קטנה. ס'איז א blanket statement, איז משמע פון די ברייתא, די דינים זענען נישט applicable ביי א קדשי במה קטנה at all, אפילו אויב מ'האט מקדיש געווען פאר א במה קטנה און צום סוף מקריב געווען אויף א במה גדולה. די ברייתא רעדט וועגן קדשי במה קטנה, קדשי במה גדולה איז משמע די main קובע איז וואסערע סארט קרבן, ווי האט מען מקריב געווען די קרבן, נאר פארקערט, נישט ווי מ'האט מקריב געווען, נאר וועלכע סארט קרבן, וועלכע סארט במה מ'האט מקדיש געווען די קרבן. היות לגבי תנופה איז מסתבר אז די זעלבע דין וועט זיין לגבי די אנדערע דינים וואס שטייט אין די משנה, זעהן מיר פון דעם אז ס'דארף נישט זיין קיין מחיצת דמים פאר קדשי במה קטנה, אפילו אויב מ'האט עס למעשה מקריב געווען פאר במה גדולה, נישט אזוי ווי רמי בר חמא האט געזאגט. לכאורה האבן מיר א סתירה. זאגט די גמרא, אימא זאג נוהגין בבמה גדולה ואין נוהגין בבמה קטנה, אויב אזוי לויט די גירסא שטייט אין די ברייתא אז די קביעה איז די סארט קרבן ווי מ'האט מקריב למעשה געווען די קרבן, נישט ווי אזוי מ'האט עס מקדיש געווען, קען נישט שטימען אזוי ווי רמי בר חמא. איכא דאמרי פונקט פארקערט און ממילא די קשיא זיין די opposite as well. אמר רמי בר חמא לא שנו אין די משנה אז א במה גדולה דארף האבן מחיצת דמים, אלא בקדשי במה גדולה והקריבן בבמה גדולה, מ'האט עס מקדיש געווען פאר א במה גדולה און למעשה מקריב געווען אויף א במה גדולה. אבל בקדשי במה קטנה, מ'האט עס מקדיש געווען פאר א קליינעם מזבח'ל, ווייל אף על גב דקרבינהו בבמה גדולה, even though למעשה it changed its course און מ'האט עס מקריב געווען אויף א במה גדולה, אין חיצי איז נישטא די חילוק צווישן די upper און lower level, למשל, אויב מ'האט מקדיש געווען א עולה כדי עס מקריב צו זיין אויף א במה קטנה, מעג ער change ען און לייגן די בלוט אויף א במה גדולה למעלה מחוט הסוכה, even though it's not the official place, פארוואס? ווייל מ'האט מקדיש געווען די קרבן מיטן חשבון צו לייגן אויף א במה קטנה. גמרא לימא מסייע ליה קען זיין מ'קען ברענגען א ראיה פון די following ברייתא, אונז האבן געלערנט, חזה ושוק פון א שלמים פון א קרבן תודה און לייגן עס געבן פאר די כהן, אדער תרומת לחמי תודה אויפהייבן די ברויטן פאר די פון די תודה און געבן פארן כהן, נוהגין בקדשי במה גדולה ואין נוהגין בקדשי במה קטנה. פון די ברייתא איז משמע די פטור אויפצוהייבן די די מתנות הכהונה גייט אן ביי אלע קדשים אפילו אויב צום סוף האסט גלייך ביי במה גדולה איז מסתבר הוא הדין אלע אנדערע דינים וואס שטייט אין די משנה including די מחיצת דמים ביים מזבח די upper level און lower level קומט אויס דא א ראיה פון די ברייתא צו די פסק פון רמי בר חמא אז קדשי במה קטנה וואס מ'האט מקריב געווען פאר במה גדולה דארף נישט האבן קיין מחיצת דמים. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, אימא מ'קען change ען די גירסא, נוהגין בבמה גדולה ואין נוהגין בבמה קטנה, קען מ'קען לערנען די ברייתא אז באמת איז תלוי ווי אזוי מ'האט עס מקריב געווען למעשה, האסטו נישט קיין קשיא האסט נישט קיין ראיה ווייל מ'קען אלעמאל לערנען פארקערט, you have no proof פון די ברייתא. פירט אויס די גמרא, פליגא דרבי אלעזר, די צווייטע גירסא דינגט זיך מיט די, די רמי בר חמא דינגט זיך מיט די, מיט מיט די, מיט די הלכה פון רבי אלעזר, אמר רבי אלעזר, עולת במת יחיד, א עולה וואס מען האט מקדיש געווען מיטן חשבון צו מקריב זיין אויף א במת יחיד, און מען האט עס גע'שחט'ן ביי א במת יחיד, שהכניסה בפנים, און למעשה האט עס אריינגענומען, ער האט עס אריינגענומען inside די מחיצות פון די במה גדולה, די temporary משכן עס מקריב צו זיין דארטן, איז די הלכה כלתוהו המחיצות, די ווענט האבן עס כולל געווען לכל דבר, ממילא גייט מען עס יעצט אויספירן מיט אלע חומרות וואס גייט אן ביי א במה גדולה, so דער עולה דארף האבן מחיצות דמים אזוי ווי any עולה אויף א במה גדולה דווקא די lower level, נישט אזוי ווי די צווייטע וועג פון רמי בר חמא אז ס'דארף נישט האבן קיין מחיצות דמים. בעי רב זירא, האט רב זירא געפרעגט א שאלה, עולת במת יחיד, קוף כף עמוד א', שהכניסה לפנים, א עולת במת יחיד וואס מען האט אריינגעברענגט אינעווענדיג within די מחיצות פון א במה גדולה, ער האט עס נישט געטון אלעס inside, ער האט עס גע'שחט'ן אינדרויסן, און ער האט עס אריינגעברענגט inside נאכדעם, והוציאה לחוץ, ער האט עס צוריק ארויסגענומען. מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? מי אמרינן, צי זאל מען כיוון דעייל, once you enter the territory, די zip code, קלטה לה מחיצתא, האט כולל געווען די מחיצות און ממילא דארפסטו עס צוריק ארייננעמען אינעווייניג און זיך אויפפירן אזוי ווי אלע חומרות פון א במה גדולה, אויב עס איז געווען א שלמים אדער א תודה דארף מען עס ארייננעמען אינעווייניג צייט צו אויפצוהייבן די חזה ושוק און געבן פאר א כהן, או דילמא אדער קען זיין, כיוון דהדר הדר, איינמאל ער האט צוריק ארויסגענומען אינדרויסן, it cancelled out די פריערדיגע location און מען דארף עס נישט צוריק ארייננעמען אינעווייניג. פרעגט די גמרא, לאו היינו פלוגתא דרבה ורב יוסף, איז דען נישט די מחלוקת תלוי, די שאלה תלוי אין די מחלוקת פון רבה און רב יוסף, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת מעילה, קדשי קדשים ששחטן בדרום, קדשי קדשים וואס מ'האט געשחט'ן דרום זייט פון די עזרה, even though ס'איז really די שחיטה איז פסול ווייל קדשי קדשים באלאנגט מען צו שעכטן אין צפון זייט פון די עזרה, איז די הלכה מועלין בהן איז מען מועל בהקדש, ס'הייסט נישט כאילו האסט גע choke ט, געהארגעט נישט די ריכטיגע וועג און ממילא זאל נישט זיין קיין דיני מילה, ניין, מ'גייט עובר זיין און ס'איז דא דיני מעילה. ואיבעיא להו, האבן אין א ישיבה געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין די פלייש, עלה, מ'האט עס ארויף געלייגט אויף די מזבח, מאי, וואס וועט זיין די הלכה שירדו גייט מען עס אראפ נעמען אדער נישט? איז די דין אזוי ווי קדשים וואס זענען געווארן פסול בקודש אין די בית המקדש, אונז האבן געלערנט אויף פ"ד עמוד א' אין א משנה אז אויב מ'האט עס ארויף געלייגט אויף די מזבח נעמט מען עס שוין מער נישט אראפ נאר מ'גייט עס לאזן דארטן בדיעבד און מ'וועט עס מקריב זיין, אדער קען זיין די דין איז נישט אזוי ווי קדשים נאר מ'גייט עס אראפ נעמען פון די מזבח. איז רבה אמר ירדו מ'זאל עס אראפנעמען פארוואס ווייל מ'האט עס גע'שחט'ן אינדרויסן פון פלאץ אינדרויסן פון צפון אינדרויסן צפון זייט פון די עזרה איז כאילו האסט גע choke ט די קרבן האסט קיינמאל נישט גע'שחט'ן אפילו עס איז ארויף די מזבח נעם עס אראפ. רב יוסף אמר לא ירדו א קרבן וואס איז גע'שחט'ן געווארן שלא במקומו איז נישט considered אזוי ווי האסט עס גע choke ט און ממילא איז considered אזוי ווי פסולו בקודש אזוי ווי מ'האט עס געווארן פסול אין די בית המקדש וואס מען עס ארויף אויף די מזבח גייט מען עס נישט אראפ נעמען, דאס איז extra charge פאר that. Now היות רבה האלט די מזבח איז נישט כולל קיין קדשים וואס מען האט געשחט'ן אינדרויסן פון פלאץ, הוא הדין אז די מחיצות וואס נעמען ארום א במה גדולה גייען נישט כולל זיין די קדשים וואס מען האט געשחט'ן אינדרויסן פון די מחיצות ווייל לגבי א במה גדולה אפילו קדשים וואס מען האט געשחט'ן אינדרויסן פון פלאץ that's considered out of place. א רב יוסף וואס דינגט זיך אויף דעם און האלט די מזבח איז כולל קדשים וואס מען האט געשחט'ן שלא במקומם, גייט אויך האלטן אז די מחיצות וואס נעמען ארום א במה גדולה איז כולל קדשים וואס מ'האט געשחט'ן אינדרויסן פון די מחיצות, אויב אזוי רב זירא'ס שאלה איז תלוי אין די מחלוקת פון רבה און ר' יוסף. זאגט די גמרא ס'איז נישט אזוי פשוט ווייל איך קען דיך מסביר זיין each of them האט נאך אלץ א שאלה, תיבעי לרבה תיבעי לרב יוסף און די גמרא איז מסביר תיבעי לרבה עד כאן לא קאמר רבה, ער האט נאר געזאגט זיין שיטה לגבי קדשי הקדשים וואס מ'האט געשחט'ן דרום זייט פון די עזרה, אלא במזבח דחזי ליה מקדש, דחזי ליה וואס א זאך וואס איז ראוי פאר די מזבח דאס גייט ער הייליגן, דלא חזי לא מקדש א זאך וואס באלאנגט נישט צו די בית המקדש גייט ער נישט מקדש זיין, דווקא א זאך וואס איז ראוי קען ווערן הייליג, א זאך וואס איז נישט ראוי קען נישט ווערן הייליג. לויט רבה די קדשי קדשים וואס מ'האט געשחט'ן דרום זייט פון די עזרה איז נישט ראוי פאר די מזבח, אויב אזוי גייט האלטן אם עלו ירדו ווייל ס'קען נישט ס'נישט ראוי פאר די מזבח. אבל מחיצה, טאמער ס'איז לגבי די territory within די zip code פון די משכן, even אף על גב דלא חזי ליה קען זיין קלטה גייט עס קולט זיין און ממילא וועט מען עס נישט אראפנעמען. או דילמא אדער קען זיין אפילו לרב יוסף, עד כאן לא קאמר רב יוסף התם לגבי קדשי קדשים וואס מ'האט געשחט'ן דרום זייט פון די עזרה, אלא דחד מקום היא למעשה די עזרה איז considered איין zip code it's on the proper place און ממילא האלט רב יוסף קדשי קדשים וואס מ'האט געשחט'ן אין דרום זייט פון די עזרה אם עלו על המזבח לא ירדו was on the right location נעם עס נישט אראפ. אבל הכא דתרי מקומות נינהו אינדרויסן פון די מחיצות און אין די מחיצות צוויי completely אנדערע areas לא זאלן די מחיצות נישט כולל זיין די קדשים או דילמא לא שנא קען זיין ס'נישט קיין חילוק צווישן די צוויי פעלער זאגט די גמרא תיקו בלייבן מיר אן קיין תירוץ. זאגט די גמרא מילתא דפשיטא ליה לרבה בחד גיסא, א זאך וואס איז געווען פשוט פאר רבה לויט איין וועג, לרב יוסף בחד גיסא, מיבעי ליה לרבי ינאי, געווען א שאלה פאר רבי ינאי. דבעי רבי ינאי, רבי ינאי האט געפרעגט א שאלה, איברי עולות במת יחיד שעלו למזבח, די איברים פון א עולה וואס מ'האט מקריב געווען אויף א במת יחיד און מ'האט עס ארויפגענומען אויפן מזבח, again, ער האט עס מקדיש געווען פאר במה קטנה, מ'האט עס גע'שחט'ן ביי במה קטנה אינדרויסן פון די מחיצה, און נאכדעם האט מען אריינגענומען די איברים אינעווייניג און מ'האט עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח אויף די גרויסע במה. מאי, וואס איז די הלכה שירדו טאמער מ'דארף עס אראפנעמען אדער נישט? להיות לגבי די במה גדולה האט מען געטון די עבודה אינדרויסן פון פלאץ, סימן לצ א עולה אין די בית המקדש וואס מ'האט גע'שחט'ן דרום זייט פון די עזרה, גייען מיר האבן א שאלה, צי זאג איך מ'זאל אראפנעמען די איברים פון די מזבח אזוי ווי רבה האט געהאלטן לגבי קדשי קדשים וואס מ'האט גע'שחט'ן דרום זייט פון די עזרה, אדער קען זיין ס'איז נתקדש געווארן דורך די מזבח מ'זאל עס נישט אראפנעמען אזוי ווי רב יוסף האלט לגבי קדשי קדשים וואס מ'האט גע'שחט'ן דרום זייט פון די עזרה. זאגט די גמרא אזוי, היכא דלא משלו בהן האור, אויב די פייער האט נאכנישט גוט פארברענט, ס'האט נאכנישט קולט געווען, לא תיבעי לך נישט קיין שאלה, זיכער מ'דארף עס אראפנעמען פון די מזבח. כי תיבעי לך ווען דען איז די שאלה, היכא דמשלא בהן האור ווען ס'האט יא קולט געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מאי וואס איז דעמאלטס די שאלה, און די גמרא בלייבט ביי א תיקו. סאו צוזאמצונעמען די זיבן משלים, אויב מ'האט אריינגענומען א בהמה, א לעבעדיגע בהמה אריין אין די מחיצות פון א במה גדולה און מ'האט נאך גארנישט געטון קיין עבודה, מעגסט עס ארויסנעמען, א living בהמה קענסטו נאך ארויסנעמען. אויב מ'האט אריינגענומען א בהמה לעבעדיגעהייט, מ'האט עס גע'שחט'ן אינעווייניג, לויט רמי בר חמא מעג מען עס ארויסנעמען, לויט רבי אלעזר האבן די מחיצות קולט געווען און אויב מ'האט עס ארויסגענומען מוז מען עס צוריק לייגן אינעווייניג. number three, אויב מ'האט גע'שחט'ן אינדרויסן, מ'האט עס אריינגענומען אינעווייניג און מ'האט נאכנישט געטון קיין שום עבודה, דאס איז א ספק פון רבי זירא וואס מ'האט נישט פושט געווען. די פערדע, אויב מ'האט גע'שחט'ן אינדרויסן, מ'האט עס אריינגענומען אינעווייניג, מ'האט געשפריצט די בלוט אינעווייניג, טאר מען נישט ארויסנעמען. number five, אויב מ'האט גע'שחט'ן און געשפריצט די בלוט אינדרויסן, מ'האט עס אריינגענומען אינעווייניג, מעג מען עס ארויסנעמען. number six, אויב מ'האט גע'שחט'ן און געשפריצט די בלוט אינדרויסן, מ'האט עס אריינגענומען אינעווייניג, מ'האט ארויפגעלייגט די בלוט אויף די מזבח, דאס איז א ספק פון רבי ינאי וואס מ'האט נישט פושט געווען. אויב מ'האט גע'שחט'ן און געשפריצט די בלוט אינדרויסן, אריינגענומען אינעווייניג, מ'האט ארויפגעלייגט די פלייש אויף די מזבח, און ס'האט גוט אנגעבאקן, טאר מען עס נישט ארויסנעמען, דאס איז א דבר פשוט. נאר די משנה האט אויסגערעכנט דינים וואס ס'דא א חילוק צווישן א במת יחיד צו א במת ציבור, און אנדערע דינים וואס ביידע זענען גלייך, א במת ציבור און א במת יחיד זענען ביידע גלייך. אונטן האבן געלערנט אין ישיבה. שחיטת לילה, שעכטן ביינאכט, ס'איז זיכער פסול ביי א במה גדולה, אזוי ווי ביי די מזבח, מ'קען נישט שעכטן קיין קרבנות ביינאכט. בבמת יחיד ווען ס'איז א private מזבח, איז א מחלוקת רב ושמואל, חד אמר איינער זאגט כשרה ס'איז כשר, וחד אמר איינער זאגט פסולה ס'גייט זיין פסול. וקא מיפלגי זיי קריגן זיך אריין בדרבי אלעזר א סתירה צו די צו פארענטפערן א סתירה פון רבי אלעזר. דרבי אלעזר רמי קרא הדא דרבי אלעזר פרעגט א סתירה פון צוויי פסוקים. איין פלאץ שטייט אז ווען די אידן האבן מלחמה געהאלטן מיט פלישתים זיי האבן געוואונען די מלחמה ויעתו העם אל השלל די עולם האט זיך אראפגעלאזט אויף די רויב ויקחו צאן ובקר ובני בקר וישחטו ארצה ויאכל העם על הדם די גאנצע עולם האט געגעסן די אכילת על הדם מיינט די פסוק זאגט לא תאכלו על הדם, מען טאר נישט עסן קיין פלייש פאר מען שפריצט די בלוט, ווייל די עולם האט מקדיש געווען די בהמות פאר קרבנות, וואס מען האט גע'גנב'עט דארט האט מען מקדיש געווען פאר קרבנות, וואס מען האט גענומען פון די גוים האט מען מקדיש געווען פאר קרבנות, זיי האבן עס גע'שחט'ן, זיי האבן עס געגעסן אן שפריצן די בלוט פארדעם אויף די מזבח. שטייט דארטן אז זיי האבן דערציילט פאר שאול ויגידו לשאול לאמר הנה העם חוטאים לה' לאכול על הדם. ויאמר, האט שמואל געזאגט צו די פאלק, בגדתם עטס האטס געטון א עוולה, גולו אלי היום אבן גדולה, ראלסט דא אהער א גרויסע שטיין, וואס דאס גייט מען נוצן פאר במה קטנה צו שפריצן די בלוט פון די קרבנות און מקטיר זיין אויף דעם די אימורים. לויט די ווארט היום, היינט, קומט צו זאגן אז שעכטן די בהמות אויף די שטיין דארף זיין דווקא מבעוד יום, היום, בייטאג, ווען ס'איז נאך לעכטיג. וכתיב שטייט אין פסוק ויאמר שאול פצו העם, שפרייטס ענק אויס ואמרתם להם, נאר זאגן פאר יעדע איינער הגישו אלי איש שורו ואיש שׂאהו, יעדע איינער זאל ברענגען זיין אקס און זיין שה, ושחטתם בזה, מען זאל עס דא שעכטן ואכלתם מען זאל עס עסן, לא תחטאו לה' לאכול על הדם, מען זאל נישט עובר זיין פאר די אייבערשטער און עסן אויף די בלוט, והגישו כל העם איש שורו בידו הלילה ביינאכט, וישחטו שם, איז משמע מען האט געשחטן ביינאכט. וואס גייט פאר? קען מען שעכטן ביינאכט אדער נישט? מוז עס זיין דווקא בייטאג אדער נישט? איז דא צוויי מהלכים. מר משנה, ר שמואל האט געענטפערט כאן, ווען די בהמות זענען געשאכטן געווארן ביינאכט רעדט מען וועגן בחולין, נישט קיין הקדש קרבנות, private citizen קען שעכטן אפילו ביינאכט. כאן, ווען די פסוק זאגט זאלסט נישט שעכטן ביינאכט, ס'מוז זיין דווקא בייטאג, רעדט זיך ביי קדשים ווייל שחיטת לילה איז פסול אפילו ביי במה קטנה. און מר משנה, רב גייט ענטפערן כאן, ווען שאול האט געווארנט מ'זאל שעכטן דווקא בייטאג, רעדט זיך בקדשי במה גדולה, למשל ביי נוב, און די פלעצער וואס איז געווען א גרויסע במה, דאס דארף זיין דווקא בייטאג, but די private citizens קענען שעכטן אפילו אפילו ביינאכט. כאן, דאס פארשטייט אז מ'האט געשאכטן ביינאכט בקדשי במה קטנה ממילא דאס מעג מען שעכטן ביינאכט. so לויט שמואל, די צווייטע פסוק רעדט זיך וועגן חולין, אויב אזוי, לכאורה איז שווער, what exactly וויל די פסוק זאגן לא תחטאו לה' לאכול על הדם? אויב מ'רעדט וועגן חולין, what's די פראבלעם פון שעכטן ביינאכט? וואס מיינט לא תחטאו על הדם? סתם שעכטן, עסן בלוט ווייסט מען אז מ'טאר נישט. וואס האט שמואל דא אנגעזאגט? וואס האט דא שאול געזאגט מ'זאל נישט זינדיגן מיט די בלוט? אויב רעדט מען וועגן קדשים, וואלט מען געזאגט אז עס מיינט מ'זאל נישט עסן פארשפריצטע בלוט. אבער אויב מ'רעדט וועגן חולין, what exactly איז די עבירה? so אין ספר יסף דעת ברענגט ער אז די כוונה איז מען זאל שעכטן מען שעכט א בהמה אפילו פאר די מליחה זאל מען עס לייגן אויף א הויעכע פלאץ אז די בלוט זאל קענען ארויסרינען, טאמער מען לייגט עס גלייך אויף די floor if the blood settles inside עס קען נישט ארויסקומען האט ער געזאגט לייגסט עס אויף א שטיין ס'איז א גלאטע פלאץ אזוי וועט די בלוט קענען ארויסרינען פון די בהמה ס'וועט זיין bloodless מה שאין כן על הקרקע עט עס זיך גוט איינזאפן. די הלכה איז טאקע אזוי, אונז האבן דא א שוחט אויף די זייט און קענען קלאר מאכן, ווען מען שעכט א בהמה עופות נאך די שחיטה לייגט מען עס געווענליך אויף א net, יא ביי די כפרות קען מען זען אסאך מאל אזוי ווי א screen אז די בלוט זאל ארויסרינען נישט ס'זאל זיך אנזאמלען אינעווייניג. אמאליגע צייטן פלעגט מען עס אלץ טון אינדערהיים, מען האט געזאלצן אינדערהיים, מען האט קער גענומען פון די chicken פון די בהמה, היינט קויפט מען אלץ אין די butcher אלעס איז גרייט מען דארף גארנישט טון, אבער אמאל פלעגט מען אלעס טון אינדערהיים, so תיכף נאך די מלחמה איז נישט געווען קיין אפיציעלע פלעץ אפילו היינט, קומט אסאך פון די בהמות קומען פון אורוגוויי פון South America, so דעמאלטס איז אפיציעל געקומען פון South America. און ס'איז געווען דארטן א, ס'דא א הלכה אז איינמאל ס'גייט אדורך דריי טעג אן זאלצן, איז קען מען שוין מער נישט זאלצן, ס'גייט אדורך די דריי טעג, it's over, you lost your chance, after three days, no more salting. So איז געווען א מדובר דעמאלטס אז מ'זאל עס אריינלייגן אין א freezer, און נאכדעם אזוי ברענגען, ווייל נאכדעם once די דריי טעג גייט אדורך, אבער טאמער ס'איז frozen טאמער מ'קען עס נאך זאלצן אדער נישט. So מ'איז אנגעקומען די שאלה צו די בריסקער רב, האט געזאגט ס'איז בעסער מ'זאל עס זאלצן אין ארץ ישראל, און מ'דארף אנקומען צו די, מ'וועט נישט דארפן אנקומען צו די היתר פון די פרי, מ'האט אים געפרעגט זאל מען עס בעסער ברענגען פארפרוירנהייט אדער זאל מען עס זאלצן דארטן פאר מ'פארט ארויס, האט געזאגט ס'איז בעסער מ'זאל זיך פארלאזן אויף די היתר און עס אזוי ברענגען צו ארץ ישראל, ווייל דעמאלטס איז געווען די מנהג מ'פלעגט נישט זאלצן אין די butcher. יעדער איינער האט געזאלצן ביי זיך אינדערהיים. אז דו זאגסט ס'איז וויכטיג פאר די קינדער צוצוזען די חינוך, מ'איז busy מיט א מצוה, מ'זאל זען ווי מ'זאלצט די פלייש, מ'זאל זען ווי מ'לאזט עס ליגן אין וואסער, מ'זאלצט עס, מ'שווענקט עס אפ, אלע דינים אזוי ווי די הלכות, און מ'זאל מיקל זיין מיט די freezer כדי מ'זאל צוזען די עבודה, ווי איידער ס'זאל קומען א ready זאך און מ'זעט נישט די אלע הלכות. האט ער געזאגט א יסוד אין חינוך איז, די קינדער זאלן זען ווי די עלטערן זענען busy מיט א דבר מצוה, אזוי ווי בויען די סוכה, מ'זאל זיין busy דערמיט, ס'זאל זיין א עבודה, ס'זאל זיין א פראדזשעקט, נישט קיין סתם א שנעלע זאך וואס מ'זעט גארנישט, ס'קומט ארויס גרייטערהייט, שוין געזאלצנהייט, אפגעוואשנהייט, ניין מ'זאל קענען צוזען. איתמר האבן געלערנט אין ישיבה א מחלוקת אמוראים, עולת במת יחיד, רב אמר רב זאגט אין טעונה הפשט וניתוח, ס'פעלט נישט אויס אז א ביי במת יחיד א עולה ווייסט מסתם אזוי ביי די מזבח דארף מען אראפציען די skin מ'דארף עס שניידן, אבער ביי במה קטנה דארף מען נישט, רב זאגט אז ס'פעלט נישט אויס. רבי יוחנן אמר טעונה הפשט וניתוח אזוי ווי ביי א גרויסע במה וקמיפלגי זיי קריגן זיך אריין ביי די רבי יוסי הגלילי אין די הלכה פון רבי יוסי הגלילי דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי יוסי הגלילי אומר עולה שהקריבו ישראל במדבר ווען מען האט מקריב געווען א עולה אין די מדבר פאר מתן תורה שטייט אין פסוק וישלח משה את נערי בני ישראל ויעלו עולות אין טעונה הפשט וניתוח פארוואס שאין הפשט וניתוח אלא מאוהל מועד ואילך ווען מען האט אוועקגעשטעלט די משכן דארט פרשת ויקרא און ווייטער נישט פארדעם. מר סבר רבי יוחנן האלט מאוהל מועד ואילך לא שנא במה גדולה ולא שנא במה קטנה across the board יעדע עולה דארף מען שניידן הפשט וניתוח, און מר סבר רב האט געהאלטן בבמה גדולה אין, דווקא ביי במה גדולה דארף מען טאקע מאכן הפשט וניתוח אבער בבמה קטנה לא, ביי במה קטנה דארף מען נישט. תניא כוותיה דרבי יוחנן, דברים שבין במה גדולה לבמה קטנה, קרן וחבש ויסוד, די אלע זאכן וואס אנהייב מסכת האט מען זיך אזוי געמוטשעט מיט דא כאפט עס אזוי אריין בחד גדיא, קרן די ס'זאל זיין אויף די corners, וחבש די ramp ויסוד די ווי מ'האט געגאסן די בלוט ורביע ס'זאל זיין פירעקעדיג בבמה גדולה איז דווקא applicable ביי במה גדולה ואין קרן ויסוד וחבש ורביע בבמה קטנה כיור וכנור בבמה גדולה ואין כיור וכנור בבמה קטנה ווייל שטייט אין פסוק ועשית כיור נחושת וכנור נחושת לרחצה ונתתה אותם בין אוהל מועד ובין המזבח ביי במה איז נישטא קיין אוהל מועד ס'נישטא קיין מזבח ממילא it's not applicable אין ירושלמי אין שקלים מסכת יומא שטייט אז לויט די חכמים אז די כיור און די כנור האלטן צוריק טאמער ס'איז נישטא קען מען נישט מקריב זיין די קרבנות אין other words, די קרבנות פון מקריב פון מזבח זענען נישט כשר נאר טאמער אלעס איז according to code, די ברייתא דא לערנט אונז אז דאס איז נישט געזאגט געווארן ביי במה, ביי במה איז נישטא די אלע הלכות. חזה ושוק און עס געבן פארן כהן בבמה גדולה, ואין חזה ושוק בבמה קטנה. דברים ששווין בבמה גדולה ובבמה קטנה, זאכן וואס זענען גלייך א במה גדולה צו א במה קטנה, שחיטה בבמה גדולה וקטנה, obviously ס'דארף זיין שחיטה, הפשט וניתוח בגדולה וקטנה, שטייט אז א ראיה אזוי ווי רבי יוחנן אז אפילו ביי א במה קטנה דארף מען אויך סקינען און שניידן די קרבן עולה. דם מתיר, די בלוט איז מתיר די פלייש צו עסן, און פארדעם איז אסור צו עסן, און מפגל א מחשבה פון פיגול ביי די בלוט גייט פסל'ן די קרבן, בגדולה ובקטנה. מום אין זמן, בגדולה ובקטנה, אזוי אויך א מום אין די זמן אויב מען האט אינזין א שלעכטע כוונה פון זמן איז א פראבלעם אפילו ביי במה קטנה. שטייט אין די משנה, אבל נותר והזמן, די פיגול, והטמא שווין בזה ובזה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מנין לעשות זמן, אז ס'דא א די חלק פון די חלקים פון די קרבן וואס איז איבערגעבליבן נאך די official צייט אז ס'ווערט פסול בבמה גדולה כבמה קטנה אז ס' apply ט סיי ביי במה גדולה אזוי ווי ביי במה קטנה סיי ביי במה קטנה אזוי ווי ביי במה גדולה, זאגט די גמרא ווייל איך וואלט געקענט מאכן א חשבון אז ס'זאל נישט זיין applicable ביי במה קטנה פארוואס דא אמרה תורה די תורה זאגט לן דאס הייסט די דין פון נותר וואס גייט נאך די צייט ישרף דארף מען פארברענען ויוצא, די חלקים פון א קרבן וואס גייט ארויס פון די official territory ישרף דארף מען אויך פארברענען. אויב אזוי קען מען מאכן אזא חשבון, מה יוצא כשר בבמה, ביי במה, די basic definition מיינט, ס'איז נישטא קיין guidelines, קענסט עס לייגן ווי דו ווילסט נאר, there is no יוצא, ס'איז נישט שייך ארויסצוגיין פון די territory. אויב אזוי אף לן כשר בבמה, אזוי אויך זאל די פראבלעם פון איבערנעכטן מעבר די צייט אויך נישט זיין קיין פראבלעם ביי במה קטנה. אבער ולאו קל וחומר מהעופות, לכאורה קען מען קען מען דאן נישט זעהן פונקט פארקערט פון א קל וחומר פון די פייגלעך, פארוואס? ווייל מה עופות שאין המום פוסל בהן, ביי א פייגל איז נישטא די דין פון א מום, right? ס'איז נאר א מחוסר אבר, אבער סתם א צובראכענע פיס איז נישט קיין פראבלעם ביי א פייגל, אבער מיט דעם אלעם איז זמן פוסל בהן, די מחשבה פון נאך די צייט גייט פיגול גייט זיין א פראבלעם. אויב אזוי כאטש א במה קטנה שהמום פוסל בהן, וואס די מום איז יא א פראבלעם, אינו דין שזמן פוסל בהן, זאגט די גמרא ניין איך קען אוועקשטופן די קל וחומר, ווייל מה לעופות שכן אין הזר כשר בהן, ביי א פייגל. איז די עבודה אין בית המקדש נישט כשר דורך א זר, אבער טאמער בבמה קטנה שהזר כשר בה, אונז האבן געהאט אפילו א עבד ואשה קענען עס טון, אויב אזוי היות א זר איז כשר ביי במה קטנה לא יהא זמן פסול בה זאל פיגול אויך נישט זיין קיין פראבלעם. אויף דעם תלמוד לומר שטייט אין פסוק וזאת תורת זבח השלמים, די ווערטער קומט אונז לערנען אז ס'דא איין rule פאר אלע שעכטונגען פון השלמים, סיי די וואס מ'איז מקריב אויף במה גדולה, סיי פאר במה קטנה, לעשות זמן בבמה קטנה, וכזמן במה גדולה, זמן איז א פראבלעם אפילו ביי במה קטנה, הדרן עלך פרת חטאת, סליקה לה מסכת זבחים, הדרן עלך פרת חטאת, סליקה לה מסכת זבחים, הדרן עלך פרת חטאת, סליקה לה מסכת זבחים. אויף איינמאל גייט מען זאגן די הדרן א קורצע ווארט. מסכת זבחים was a tough one, it wasn't, ס'איז נישט געווען פון די גרינגע. אבער לפום צערא אגרא, ברוך השם מ'האט זוכה געווען עוסק צו זיין אין קדשים, די ערשטע מסכתא פון סדר קדשים, מען דאווענט און מען בעט אויף ווייטער מען זאל ווייטער האבן סייעתא דשמיא. so די לעצטע סוגיא אונז האבן געלערנט איז געווען די סוגיא פון במות. על פי פשטות קומט ארויס פון די סוגיא אז בזמן הזה איז נישטא קיין היתר פון במות. פון ווען ס'איז געווען ירושלים די משכן, there was nothing, איז שוין נישטא קיין במות קיינמאל, ס'איז געווארן אסור אויף אלעמאל. אויב אזוי we're at the lowest point, ווייל בזמן בית המקדש האט מען געקענט ברענגען, פארדעם איז געווען היתר במות, אבער היינט האט מען נישט קיין במות, נישט קיין מזבח אונז האמיר גארנישט. אבל לפי האמת איז נישט אזוי, פארוואס? ווייל אין די גמרא זאגט אין ברכות דף ח', מען האט דערציילט פאר רבי יוחנן די איכא סבי בבבל, ס'דא עלטערע אידן אין בבל, אז דאס קען נישט זיין, שטייט דאך למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה, ס'הייסט אויף ארץ ישראל, וויאזוי קען זיין אריכות ימים אין בבל? ביז מען האט אים געזאגט אז די מקדמי און מחשכי, זיי שטייען אויף אין די פרי צו קומען לערנען, זיי קומען אן שפעט ביינאכט צו לערנען אין בית מדרש, האט איז אה היינו דהיינו ליה, יעצט פארשטיי איך שוין, יא מען קען האבן אריכות ימים, עס ברענגט עטליכע פסוקים אויף דעם אז דורך לימוד התורה איז שייך ס'זאל זיין אריכות ימים אפילו אין חוץ לארץ. פרעגט דארט די מהרש"א אז זייער שיינע לימודים, אבער למעשה די תירוץ האסטו נישט געענטפערט, די מעשה אין פסוק שטייט על האדמה, וואס משמע ארץ ישראל, נישט חוץ לארץ, זאגט די מהרש"א אז דורך לימוד התורה איז כאילו מ'איז אין ארץ ישראל, חז"ל זאגן אונז עתידין בתי כנסיות ובתי מדרשות לקבוע בארץ ישראל, איז ממש מ'איז אין ארץ ישראל, so ווען מ'לערנט תורה ווערט מען אזוי הייליג כאילו מ'איז ממש אין ארץ ישראל, און פאר דער וואס ווייסט ס'איז ביליגער ווי א ticket, you know, if you know you know, ס'איז ביליגער ווי א ticket צו גיין קיין ארץ ישראל. על כל פנים, קומט אויס אונז האמיר יא דורך לערנען תורה, און בפרט אין עניני קרבנות, איז כאילו מ'איז עוסק אין די עבודה ממש ווי מ'זאל נאר זיין, איז מען עוסק אין ארץ ישראל מ'טוט די עבודה. ווייל באמת זעהן מיר אז א יחיד האט נישט די restrictions, ס'דארף נישט זיין קיין כהן, ס'דארף נישט זיין קיין כלי שרת, ס'דארף נישט זיין קיין בגדי כהונה, נאר יעדע איד אזוי ווי ער איז, ער זעצט זיך אריין אין בית מדרש און נעמט ארויס א גמרא, איז ער מקריב קרבנות. זאגט רבי דוד שמואל, אבער איין זאך זעהן מיר יא, מ'דארף צולייגן לכאורה איין זאך, אונז זעהן מיר אז איין זאך איז מעכב אפילו ביי במת יחיד. די לעצטע שיעור אונז האבן יעצט געלערנט, דאס איז, מ'האט געלערנט סוף פון די מסכתא, די ענין פון זמן נותר אדער מחשבת פיגול גייט אן אפילו ביי במת יחיד as well. פארוואס? די יסוד ההצלחה איז, ס'דא א זמן קביעה, מ'קומט אן אין בית מדרש יעדע נאכט, יא ס'דא עליות, ס'דא ירידות, אמאל מער ירידות ווי עליות, אבער עם כל זאת, מ'באשטימט א certain צייט, מ'טוט עס, מ'ווערט דערהויבן און מ'איז מצליח. בדרך מליצה האט ער געזאגט אז זמן איז ראשי תיבות מנחות נאך זבחים. מ'גייט ווייטער, we're not stopping, ס'איז געווען שווער, מ'האט געפושט, מ'וועט גיין ווייטער, בסייעתא דשמיא וועט מען ווייטער פושן, ווייטער מצליח זיין, די אייבערשטער זאל מ'זאל ווייטער קענען מסיים זיין נאך א מסכתא און נאך א מסכתא צוזאמען, ביז מ'וועט זוכה זיין physically צו קענען מקריב זיין די קרבנות אין בית המקדש במהרה בימינו אמן. הדרן עלך מסכת זבחים עד החלון, דעתן עלך מסכת זבחים מדעת החלון. ס'איז פון די חשוב'ע שיעור. עס איז כל הקהל הקודש צו. איך פיל אפילו ווי איך ווייס נישט, איך ווייס נישט ווי איך קום דא אפילו. מענטשן וואס זענען געזעסן און געלערנט מסכת זבחים. איך מיין איך נאכנישט זוכה געווען צו דעם. און איינס. צווייטנס אז רעדן פון אידן וואס רייסן אוועק פון זיך צו קומען לערנען יעדע נאכט א קביעות, איך אויך נישט זוכה געווען צו די צו די מעלה און די מדריגה. שטייט די אידן זענען געקומען אין גלות, שטייט דארט אז אידן זענען אנגעקומען בשבעים נפש, יא בשבעים נפש איז מען אנגעקומען קיין מצרים, לכאורה די שבעים נפש איז שוין געווען נאך פאר דעם אויך, פאר מ'איז אנגעקומען קיין מצרים, וואס איז יעצט, וואס שטייט עס יעצט? נאר ס'איז דא שבעים אומות, זיבעציג פעלקער, יעדע פאלק פארקויפט מיט זיך זיינע מידות, זיינע טבעיות'ן, מידות רעות, שלעכטע טבעיות'ן, די ווילאנג ס'איז געווען א יעקב מיט אלע זיינע קינדער, יעקב אבינו אליינס איז דאך געווען א מורא'דיגע אלע מיני קדושות וואס איז נאר געווען שייך, אבער איינמאל ס'איז געשען אז יעקב אבינו איז נסתלק געווארן און מ'האט זיך געזען אן דעם יעקב, האט זיך ארויסגעזען א נייע לעכטיגקייט פון שבעים נפש וואס זענען אנגעקומען קיין מצרים, זיבעציג הייליגע נשמות וואס האבן אריינגעשיינט קעגן יעדע מידה רעה, קעגן יעדע טבע רעה, און מיט דעם האבן זיי זיך ארויסגעשיינט די כח און די קדושה פון א איד. רשי זאגט לעצטע וואך אז פאר דעם האט מען געציילט נאכאמאל די שבטים די אידן להודיע חיבתם שנמשלו לכוכבים זענען צוגעגליכן צו די שטערנס, דאס איז די ענין פון די שטערנס, די שטערנס פון אין די לעכטיגקייט לייכט נישט, ס'שיינט נישט, אבער ווען ס'קומט ווען ס'ווערט טונקל דעמאלטס שיינט ארויס די שטערן. דאס איז געבליבן מיט אונז אין גלות. דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די ערשטע גלות, אבער דאס איז געבליבן מיט אונז א גאנצע צייט. און דער כח שטעלט זיך ארויס יעדן טאג, יעדן מאל א איד גייט מיט זיין כח צו די תורה, צו לייגט זיך צו צום אייבערשטן, איז דעמאלטס שיינט עס ארויס מורא'דיגע לעכטיגקייט. און דאס איז דאס איז וואס אונז פראווען מיר דא היינט. באמת א סעודת סיום, איך וואלט געזאגט ס'איז א סעודת הודאה. א סעודת הודאה. יעצט ווייסט מען דאך אז די ברכה פון אשר בחר בנו זאגט זיך ביי ברכת התורה זאגט מען צוויי ברכות, אדער דריי, דריי פוסקים. די ברכה פון אשר בחר בנו, וואס איז די ברכה? ס'איז דא לעסוק דברי תורה, הערב נא, וואס איז אויך די ברכה אשר בחר בנו, צוויי ברכות אויף די זעלבע זאך, מען טרעפט נישט קיינמאל אין ערגעץ נישט קיין שום מצוה אז מען זאל מאכן צוויי ברכות אויף די זעלבע ענין. איז אין טור שטייט אז די ברכה פון אשר בחר בנו איז פשוט א שבח והודאה פארן אייבערשטן אז אונז האבן זוכה געווען צו א מעמד הר סיני, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א תורה, און מ'האט אונז בוחר געווען מכל העמים, שבח והודאה. אז מ'זיצט צוזאמען אין א סעודה נאך א סיום וואס מ'האט געלערנט א גאנצע מסכתא, איז א שבח והודאה פארן אייבערשטן, אונז האבן זוכה געווען, אונז האבן זוכה געווען אשר בחר בנו מכל העמים, אונז האבן זוכה געווען צו א מעמד הר סיני, וואס מיט דעם האט מען אונז, זענען אונז גליקליך. אינטערעסאנטע זאך, איך האב געזען א אינטערעסאנטע ענין וואס א נייע דערהער, זעמיר אין גלות, און מען פילט ווי עס איז א שווערע גלות, עס איז אלעמאל געווען, אלע גלות'ן זענען געווען שווער, אבער אייביג פילט זיך אזא, מען פילט כאילו ספעציעל ווען די גלות פארשטארקט זיך מיט אלע מיני מהלכים פון שוועריקייטן, גשמיות ורוחניות, פילט מען זיך זייער צוקלאפט, ס'פילט זיך כאילו מען צוקלאפט אונז, מען וויל אונז מעניש זיין. אזוי איז אויבן אויף קוקט זיך אן די ענין פון גלות. למעשה, די גמרא זאגט לא היה אדם שקראו אדון, ס'איז נישט געווען א מענטש האט גערופן די באשעפער אדון פאר אברהם אבינו. אברהם אבינו איז אנגעקומען, האט ער געזאגט השם אלוקים במה אדע כי אירשנה, השם שטייט א לשון אדני, די ערשטע וואס האט גערופן די אייבערשטער אדון איז געווען אברהם אבינו. וואס און וואס איז געשען נאכדעם? שטייט באלד נאכדעם, האט געזאגט במה אדע כי אירשנה, האט אים די אייבערשטער געזאגט ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, מ'וועט האבן א גלות. אויבן אויף זעט אויס אין רשי אויכעט אז ס'איז געווען א ענין פון א שטראף, געפרעגט במה אדע, האט די אייבערשטער געזאגט ידוע תדע אז ס'וועט זיין א גלות. אבער למעשה אברהם אבינו דא זוכה געווען צו עפעס א ענין א מדריגה פון. רופן דעם אייבערשטן אדון און פאר דעם קומט אים דאס, נאר די פשט איז א אנדערע פשט. אברהם אבינו איז אנגעקומען צו א געוויסע הכרה אז די איינציגסטע וועג צו קענען אמת'דיג דינען די אייבערשטער מיט די אמת'דיגע הכנעה, א הכנעה'דיגע געפיל צום אייבערשטן, אז ער רופט דעם אייבערשטן אדון, ביסט מיין בעל הבית, ביסט מיין בעל הבית, פיל איך מיך שולדיג פאר דיר, וואס דו דו צאלסט מיך, איך ארבעט פאר דיר און דו צאלסט מיך, און אזוי אנדערש ווי פשטות, אזוי זעט אויס צדיקים האבן אייביג געבעטן מתנת חינם, זענען נישט יא, אזוי טרעפט מען ואתחנן אל השם, אברהם אבינו איז געגאנגען מיט א גאנג, ניין, איך ארבעט און די אייבערשטער צאלט מיך פאר דעם, וואס איז דאס געווען? אז איך זאל באקומען די געפיל אז איך בין אונטערטעניג אונטער די אייבערשטער, איך בין נכנע צו די אייבערשטער און ער איז מיין בעל הבית, איך בין א עבד פארן אייבערשטן. אברהם אבינו האט זיך נישט באגענוגט מיט זיך אליינס, ער האט געוואוסט אז אידן גייען מקבל זיין א תורה, און כדי צו קענען מקבל זיין א תורה, די בעסטע וועג איז אז זיי זאלן זיך פילן נכנע צו די אייבערשטער, האט אברהם אבינו געזאגט פאר די אייבערשטער במה אדע כי אירשנה, מיך, שוין, איך בין אנגעקומען צו די מדריגה, אבער ווי גייען מיינע קינדער דאס ירש'נען, וויאזוי גייען זיי האבן די געפיל פון הכנעה צום אייבערשטן? האט דער אייבערשטער געזאגט, איך האב א וועג, בתורה תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, איך וויל זיי געבן א תורה, פאר דעם גיי איך זיי אריינלייגן אין א גלות, זיי זאלן באקומען א געפיל פון שעבוד, זיי גייען פילן צוקלאפט, מען גייט זיי פילן געבן א צוקלאפעניש, אבער דער צוקלאפטע געפיל גייט זיי פשוט צוגרייטן צו דער געפיל צו קענען זיין אונטערגעטעניגט אונטער דעם אייבערשטן, און דאס איז געווען די גאנצע תכלית פון די גלות מצרים, און דאס איז די תכלית פון די גלות א גאנצע צייט, ווען ס'איז נאר מ'האט שוין יא די תורה און ס'געשעט א מציאות וואס ס'ווערט פארפעלט די ענין פון הכנעה, לייגט אונז די באשעפער אריין אין גלות, אבער ס'איז ווידער אמאל פשוט צו באקומען די געפיל פון די הכנעה צום אייבערשטן, און דאס האט מען דעמאלטס זוכה געווען. דעמאלטס ביי די מעמד פון ביי די ענין פון דעם ברית בין הבתרים שטייט אז די אייבערשטער האט געזאגט קחה לי אברהם אבינו האט געזאגט במה אדע כי אירשנה און די אייבערשטער האט געזאגט קחה לי עגלה משולשת ותור ואיל משולש ותור וגוזל די גמרא זאגט אז ביי די דעמאלטס האט אברהם אבינו געהאט א גאנצע שקלא וטריא מיט די אייבערשטער, ער האט געפרעגט וואס וועט זיין אז אידן וועלן זינדיגן, מיינע קינדער וועלן זינדיגן, וואס וועט זיין מיט זיי, עס מאכן נאכאמאל א דור המבול, עס מאכן נאכאמאל א דור הפלגה, עס מאכן נאכאמאל אזא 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 געשעעניש וואס איז געשען, די אייבערשטער זאגט ניין, איך האב דא קרבנות, עס וועט זיין קרבנות, מען קען מקריב זיין. און אז ס'וועט געשען א ענין אז זיי זאלן זינדיגן, וועלן זיי האבן א כפרה. האט אברהם אבינו געזאגט, נו, עס איז גוט אז מ'האט א בית המקדש, קען מען מקריב זיין קרבנות, אבער אז מ'האט נישט קיין בית המקדש, וואס וועט זיין? האט דער אייבערשטער געזאגט, איך האב אנגעגרייט אין די תורה פרשות פון קרבנות, און מיט דעם אז זיי גייען לערנען די קרבנות, גייט עס ווערן גערעכנט ביי מיר אזוי ווי זיי האבן מקריב געווען די קרבנות, און זיי האבן, און זיי וועלן גיין, איך גיי מוחל זיין זייערע עבירות אזוי, עס גייט זיין א כפרה פאר אלע זייערע עבירות אזוי. זאגט ער, איז דאס איז דאס איז געשען דא, דאס האט מען דא זוכה געווען ביי די, ביי די ענין, סאו די אייבערשטער האט אונז דא שוין, אברהם אבינו האט שוין אינזין געהאט פאר אונז, וואס וועט זיין מיט אונז אין גלות, און מען האט אונז געגעבן די מהלך פון לערנען פרשיות פון קרבנות, די תורה פון קרבנות. מען איז עוסק אין פרשיות און מסכתות פון קדשים, קדשים מסכתות, מען לערנט א מסכת זבחים, מען גייט לערנען נאך איז ווייטער גרויסע מסכתות, שווערע מסכתות, אבער זאכן וואס וואס די לימוד ברענגט אונז אזוי פיל benefit, אזוי פיל, עס געבט אונז אזוי פיל. כ'האב געהערט א אינטערעסאנטע מעשה, בעלזער רב זצ ל האט פארציילט אז ער האט אמאל פארציילט אז אמאל איז געקומען א איד צו די ר' מאטל טשערנאבלער, א עלטערע איד, א חשוב'ע איד געווען, און ער איז געווען זייער צובראכן, ער איז שוין געווען שוין א גאר עלטער, און ער האט שוין געזען אז ער. ס'גייט קומען זיין טאג, און ער האט זיך אפגערעדט צו ר' מאטעלע טשערנאבלער, וואס וועט זיין, איך וועל ארויפקומען אויפן בית דין של מעלה און מ'וועט מיך אפירהאלטן, און וואס וועט זיין? ר' מאטעלע טשערנאבלער האט געקענט דער איד, ער איז געווען באמת א געהויבענער איד, האט אים געזאגט, דאס הייסט, ער האט אים אנגעהויבן צו זאגן וויאזוי זיין עבודה זעט אויס, זיין דאווענען, זיין לערנען, ער זעט נישט וואס ער האט אזוי מורא. האט ער אנגעהויבן צו זאגן, גוט, אבער ס'דא, ס'דא אין חזל טרעפן זיי אסאך זאכן וואס זענען כאילו, איינער וואס איז כועס איז כאילו עובד עבודה זרה, איינער וואס איז, אזויפיל זאכן וואס זענען אזוי, ס'איז טאקע נישט די עבירה אליינס, אבער ס'איז אזוי ווי כמעט ווי אזוי מ'האט געטון די עבירה. איז וואס זאל איך טון מיט די זאכן? איך קען מיר נישט זאגן אז איך בין ריין אין די ענינים, זיכער נישט. האט אים ר' מאטל טשערנאבלער געזאגט, ווייסט וואס? עס וועט ארויפקומען אויף יענע וועלט, און מען וועט אנקומען צו אזא מין, אויב ס'וועט געשען אז מען וועט אנקומען צו אזא מין פראבלעם, אזא שאלה, זאלסטו זיי ענטפערן אז דו האסט א זון אויף עולם התחתון, און עס און דו דארפסט אים גיין פרעגן וואס מען זאל וואס מען זאל טון. ווען מען גייט דיך אפירהאלטן אויף דעם, וועסטו אים זאגן, וועסטו זאגן, האסט א זון בעולם התחתון, און וועסט אים פרעגן וואס וואס מען זאל טון. קיצור, לא היו ימים מועטים דער איד איז נסתלק געווארן, און ר' מאטל טשערנאבלער האט אים געבעטן אז ער זאל צוריק קומען ווען ווען ער באקומט תשובה ווען ס'גייט געשען, זאל ער צוריק קומען צו אים פארציילן וואס איז געווען. איז ער טאקע אוועק, און א צייט שפעטער איז ער געקומען צו ר' מאטל טשערנאבלער, חלום צו וואס, און ער האט פארציילט וואס איז געווען, אז מעשה שהיה, אזוי ווי מען האט זיך חושש געווען, מען האט אים אפירגענומען אויף די אלע קהילות. און ער האט געזאגט אז ער האט א זון אויף דער וועלט, און ער גייט פרעגן וואס וואס מען זאל טון. איז ער געקומען צו דעם זון אין חלום, און ער האט אים געפרעגט, ער שטייט פארן בית של מעלה, און ער זאגט אים, האט אים אפירגעהאלטן, האלט אים אפיר אויף די אלע קהילות. האט אים דער זון געענטפערט, אז, האט אים דער זון געענטפערט אין חלום, מען זאגט יעדן טאג ביי איזהו מקומן, זאגט מען דארטן ביי אלע, אין אסאך סידורים שטייט עס, און אסאך פירן זיך אזוי, טייל נישט, אבער טייל, אסאך פירן זיך אזוי, אז נאך יעדע משנה וואס מען זאגט יעדע קרבן, זאגט מען יהי רצון כאילו, אז מען בעט באשעפער ס'זאל זיין כאילו איך האב מקריב געווען די קרבן, כאילו איך האב מקריב געווען די קרבן. און נאכדעם, צום סוף פירט מען אויס יהי רצון, מען זאגט דארטן די ברייתא דרבי ישמעאל, און מען זאגט יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חגינו מסורותיך. פרעגט ער וואס וואס די גמרא זאגט דאך, מען זאגט דאך די אלע משניות, מען זאגט עס אלץ ווייל ס'זאל ווערן גערעכנט כאילו הקריב. האט מען שוין אלעס מקריב געווען, וואס דארף זיין שיבנה בית המקדש? אלא מאי די כאילו'ס זענען נישט אזוי ווי ס'איז ממש, ממילא ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזוי געפערליך. און אזוי איז צוגעקומען מיט דעם, און מיט דעם איז ער זוכה געווען מיט דעם. בעלזער רב געזאגט, וואס האט אויסגעפעלט אז דער מאטל שוין האט נישט געוואוסט וואס ער האט נישט געקענט זאגן אזא, ער האט נישט אליינס געקענט זאגן אזא תירוץ און אליינס אויסארבעטן, וואס האט ער געדארפט זאגן אזא מעשה, זאגן אז ער האט א זון אויף דער וועלט. האט דער מאטל, האט דער בעלזער רב געזאגט, ניין, דער מאטל שוין האט געוואלט ווייזן וואס דאס מיינט, מען לאזט איבער א זון, א זון וואס זיצט און לערנט אויף דער וועלט, א זון וואס איז א תלמיד חכם אויף דער וועלט, וואס דאס טוט פאר די עלטערן אויבן. מילא איז אזוי, איך האב געוויזן פאר אונזער מגיד שיעור לעצטנס א פרי מגדים, וואס פרי מגדים פרעגט א אינטערעסאנטע קשיא, פארוואס רופט מען א מרביץ תורה א לשון פון מרביץ תורה? רביצה טרעפט מען ביי בהמות, טרעפט מען א לשון פון רביצה, יא? פארוואס באנוצט מען זיך אזוי אויף א מרביץ תורה לשון פון רביצה? איז ער זאגט דארטן צוויי תירוצים, איך מיין ביידע תירוצים קומען דא זייער גוט צו זייער גוט אריין. ס'איז איין תירוץ אז פלעגט זיין אמאל די סדר אז ווען א רבי האט געלערנט מיט תלמידים איז די תלמידים זענען געזעסן אויף די ערד און די רבי איז אדער געזעסן אדער געשטאנען אבער די תלמידים זענען געזעסן אויף די ערד איז וואס איז פשט? היות די די איינער וואס לערנט תורה מיט תלמידים איז ברענגט עס אז ווען ער גייט אוועק פון די וועלט איז שפתותיו גבהות בקבר, תלמידים זאגן נאך זיינע מימרות, זענען זענען זיינע ליפן רוקן זיך אין קבר, און ממילא פאר דעם זיצט מען אויף די ערד אז ס'זאל זיין. א דערמאנען די, ארויסברענגען די די ענין פון אז ס'איז ס'טוט אויף אויף ווען מ'איז אויף די אין די ערד טוט עס אויף די ענין וואס מ'לערנט מיט תלמידים. און יונייני די גאנצע שיעור איז מיוסד נשמתו לטובת נשמתו פון רבי יוסף בר' חנא זכריה, ס'איז היינט, מ'האט היינט עוסק געווען אויף זיין ציון, ממילא איז יעדע ווארט איז וואס מ'לערנט דא איז א ענין פון שפתותיו דובבות בקבר, ספעציעל ווען מ'איז זוכה אז מ'האט אזא הרבצת התורה, אזא מרביץ תורה. און די צווייטע ענין איז וואס ער זאגט דארטן, אז מ'טרעפט די לשון מרבץ ביי די ענין פון מ'פלעגט דארפן מאכן די ערד זאל זיך סעטלען, ס'איז געווען אזא די ערד איז געווארן ס'איז געווען אזוי שטויביג, פלעגט מען שפריצן וואסער אויף די ערד אז ס'זאל די ערד זאל זיך סעטלען. איז דאס רופט זיך אין די משנה א לשון פון מרבץ. מרביץ תורה, תורה איז וואסער, אין מים אלא תורה, און מ'איז מרביץ תורה פאר אנדערע גופים, גוף, א גוף איז ערד, יא, איז ס'מאכט אז די גופים זאלן זיך סעטלען, און אויף דעם איז ווידעראמאל האבן אונז אונזער חשוב'ער מרביץ תורה. אבער נאך מער, וואס איז נוגע פאר יעדן איינעם. פרי מגדים פרעגט א קשיא, מען זאגט א ברכה לעסוק בדברי תורה, לעסוק בדברי תורה שטייט אין אלע מפרשים מיינט די ענין פון עמל, יגיעה, זיך מוטשענען אין לערנען. פרעגט די פרי מגדים א אינטערעסאנטע קשיא, און וואס טוט א מענטש וואס איז א בעל הבית און ער לערנט, ער האט קובע עתים לתורה, ס'איז נישט דא, ער הערט א שיעור, עס איז נישט דא די מין עמל ויגיעה אין די עצם תורה, אוודאי ס'איז א עמל ויגיעה צו לערנען, זיך צו זעצן לערנען, אבער דער לעסוק בדברי תורה איז נישט אזוי אויף דעם מין אופן. וויאזוי מאכט ער די ברכה? זאגט ער, ער מאכט דעם ברכה פאר דער תלמיד חכם וואס איז לערנט מיט אים, פאר דער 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 צו וועם ער האט א קשר דורך יענעם צו די תורה, אז יענער זאל אויפלייכטן זיינע אויגן אין די תורה. דאס איז די ברכה לעסוק בדברי תורה. איז דאס איז נוגע פאר אונז אלע, פאר יעדן איינעם, אז מען זאגט אליינס לעסוק ווייל יעדער איינער איז אליינס עמל ויגיעה אין די תורה. אבער אונז בעטן אז ס'זאל זיין, אז ס'זאל זיין לעסוק פאר אונזער חשוב'ער מרביץ תורה, זאל האבן די כח צו קענען, צו קענען אויפלייכטן יעדע איינער, און זאל האבן די ריכטיגע שייכות צו די תורה און צום אייבערשטן. און מיט דעם קען מען צוענדיגן פשוט מיט די מיט די ענין וואס די טורי זהב זאגט, וואס איז פארוואס מען זאגט דא א ברכה נותן התורה, ס'איז שוין א זאך וואס איז געווען דעמאלטס, נתן, די אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה, אבער טורי זהב זאגט ס'איז נישט אזוי, יעדע מאל א איד זעצט זיך לערנען איז ער האט באקומט ער א פרישע נתינת התורה, די אייבערשטער געבט אים פריש א מעמד הר סיני, יעדע מאל וואס מען רייסט זיך אהער און קומט זיצן און לערנען איז א פרישע מעמד הר סיני, ממילא איז צוריק אשר בחר בנו מכל העמים, מען דאנקט דעם אייבערשטן אויף דעם שבח והודאה אויף די מעמד הר סיני וואס אונז האבן זוכה געווען אמאל און וואס אונז זענען זוכה יעדע מאל נאכאמאל וואס אונז זעצט מען זיך לערנען. די אייבערשטער זאל טאקע העלפן זאל מען זוכה זיין אז ס'זאל שוין זיין טאקע נישט כאילו נאר יבנה בית המקדש במהרה בימינו, מען זאל שוין יעדער איינער ווערן אויפגעראכטן די אלע קרבנות וואס מען לערנט זאל מען שוין קענען מקיים זיין בפועל במהרה בימינו אמן.